Swastiastu, Om Awighnamastu, Namo Buddhaya. Panggerah kadén sing ada nak mabalik. Dunia ikanjil. lisih. Mih. Berpikir tiang. Mara dini ngaturang ayah. Nunas wédang, mabalap ajak dedalué. Tumbén ngayah dadi pragina, dedalu ajak mabalap. Oké, waduh, kéné bener ati. Tapi tiang pang macinta jani drama sing to. Yén drama to pasti harus mapantun. Iya, iya, iya. Ikan gurami, ikan gabus. Ikan arwana makannya tikus. Silaturahmi biar tidak putus. Dasar bang kéto siapa, nah? Buah mangga di halaman Polda. Ngalih singkong di Jembrana. Saya bangga dengan Anda. Nyelekongkong sing makelana. Dini suba demen ati. Sakéwala sekondén ayah perkenalkan dumun. Adan titiang I Nyoman Dungkek Tumbelindo. Nggih, Nyoman Dungkek Tumbelindo. Tiang niki pragina polos dadi. Sing ada polosan kén tiang. Saja. Dija ngayah sing taén lakonan né madan sesari. Ada ya pica tunas. Yén sing ada nagih. Polos tiang. Sing ada polos dengan tiang. Buin tiang ya ngayah sing taén ngalih amplop. Dija ngayah sing taén ngalih amplop. Yén isiné ngalih. Polos tiang. Sing ada polosan tiang. Sakéwala dini suba demen ati ngayah ngelah nyama madan I Dungkir kéweh aja. Yén sabilang ngajak ngayah jam berangkat si Dori. Yén ba yén nunas ajeng baru nomor satu. Dija ya I Dungkir né. Yén, yén. Mémé. Meli kaman dina lima, meli biu dina mulih. Artiné? Demen cang dadi pragina, ajak liu lah mabalih. Mara pesu siluman babi. Yén mara pesu siluman babi. Sing dadi siluman babi. Hah? Uningan puniki, niki madan OKB. Apa madan kéto? Orang kaya babi. Bah. Yén sing nyaji OKB? Apa? BCL. Apa to? Bangkan céléng lengeh. Bah, jadi soroh né céléng. Kéné nak ngajagang Bali, cuma céng nepuk apa adané nak penonton kéné liuné. Yén alih sesé sing ada, né maka Cina ngajak né wadah Bali. Né pang tawang ci, geger semangat masyarakat bangun lemang ngajak né madan seni budaya. Pamekasné drama gong. Bener. Sakéwala dini tantang iraga jadi seniman, pang tawang ci. Geger kan seniman. Kénkén carané iraga mementaskan né madan drama gong, di samping memberikan hiburan, pang memberikan pendidikan. Oh, edukasi pekasné pelajaran jalanan. Bener. Bener. Iya, mapan drama gong né bisa memberikan pendidikan, ané yang ditentukan adalah pendidikan bahasa Bali. Oh, bahasa iraga Bali harus ngaran Bali. Akal orang ajeg Bali, niki patut ajeg kan? Kan Bali. Bener. Jani iraga pang bisa mabasa niki madan sor singgih. Oh, ritatkala raga ngomong aja aja bagus, lén basa. Yén nak déwa lén, yén nak panjak melek. Oh, madan sor singgih basa. Bener to madan sor singgih basa. Contohné ci pang bisa mabasa halus. Kénkén to. Ah, yén kéné contohné ci bisa mabasa halus. Ya, tapi kan cék kan man biji lima dina basa Bali. Men ci kuda? Ipat. Apa sing ingat-ingat bisa, Jang? Yén basa halus sirah. Prabu. Bahasa halus sira? Iya, bahasa halus sira. Hah? Lengar. Padah. Yén bahasa halus sira sing ja lengar. Apa? Yén sira halus mara lengar. Berarti ba halus sirané lengar. Oh, badé né guru nyebdan ngorin. Kita anak-anak kalau sira apa halusnya? Lengar, enak. Oke, tepuk tangan pokoknya. Gigi. Yén bahasa halus gigi. Oh, gigi. Ah. Pawah. Adi pawah. Nak sing magigi kan pawah. Lemah panak gerubuk. Onyang pelih jijang, orangnya sira halus lengar pelih, nak sing magigi pawah pelih. Yén gigi, pang seken ini Ida Dané alit-alit. Benar. Satmaka sekadi kertas putih. Benar. Sing dadi cing awak kéto. Oh, kéto. Yén gigi, apa halusné? Halusné untu. Oh. Benar kéto apa sing? Eh, yén sira pang tawang ci halusné? Sira? Tengok. Ah. Yén sira sing tengok Prabu. Prabu. Benar. Nah, jani to, oh, di samping iraga bisa memberikan pendidikan bahasa Bali. Benar. Yé, dini di Gumung Lemah pang tawang ci. Kéngkén? Né nak gumi pariwisata. Oh, pamekas kan né apa adané waterpark, apa adané jani né? Yé, di mana macelep kan ada ditu bacané. Sap cah maca dunia. Welcome to water kapal. Ah, waterpark. Onyang pariwisata ngalih ini papan di YouTube terungah terkenal. Ah. Benar. Di samping itu iraga harus bisa mengikuti arus globalisasi. Wih, mau pelutut muncul orang arus global. Nah, yang penting misi sasi. Nah, kamu angkat kéngkén dong. Ah, minimal aku harus bisa masih melajah di badan bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris? Benar. Aduh, bahasa Inggris zaman cang. Bisa di bahasa Inggris? Ci, kalau bisa saya ngajak tamu. Yé, cang tamu nak dua, kan cang bisa. Bahasa Inggris apa? Wah, yes, can no. Badah. Yang ngajak tamu berarti ci pepas bisa bahasa Inggris bedik-bedik. Bisa. Ah. Jadi coba cang tesan ci. Oh, tes. Ah. Wih. Bahasa Inggris uli binatang. Uli binatang. Ah. Nak yén bisa jawabnya yén sing kori-kori kan nah, kan nak sing bisa sangat nah. Yang bahasa Inggrisné cicing. Dog. Yén cicing negak. Nyodok. Aduh, aduh, beda. Yén cicing makancing. Geradak-gerodok. Ija ci maan cicing makancing geradak-gerodok. Yén cicing makancing geradak-gerodok. Nah, yén masuk. Come. Tuh, kegedong. Wah. Come, come. Yén masuk. Come. Yén sing masuk. Not come. Yén lebihan masuk. Come, come. Lemah sakit gedé, onyang bahasa Inggris cici sing ada unduk, sing ngeneng kaneng kau. Sing ngeneng adi ida dadi ni, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Awang artiné? Apa artiné? Nah, ngapi carane mengerti? Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. I would like tell you about the government drama then. I'm from the Aqua Village, now it's good. Tepuk tangan, Rumun. Aku itu asin. Ento seken bahasa Inggris, ya. Seken. Cang sing ngerti. Sing ngerti. Ah, cang sing ngerti. Cang tawang, cang bahasa Inggris apa sih? Iya. Long life education. Wih. Long life education. Artiné? Ané bolong lain pang kanti kijem. Wah. Cek ngalo-ngalo ané bolong lain pang kanti kijem. Gedéné ciken Pak Mekel ya. Sugra Pak Mekel, oh, itu Pak juga. Pak Mekel ini. Nyén. Di pas orang kita masuk, kita. Makejang, aku yang jadi empan, di polong dia. Barang kita masuk, agak SD, cang SD, SB. Dija jati masuk? Yé, kita barang jak masuk. I Garung tu barang jak masuk. I Garung? Ah. Sudah kerceleng. Berkat jadinya bang tumpung. Gentah. Jeneng ni cerceleng. Siapa orang? Yé, celeng kau ni cocok bang tumpung ni kalau ya I Garung. Ija tadi dia tu. Duéné jani pang tawang ci. Nah. Jani gumi suba aman. Nah. Di Bali jani suba aman. Né makan aman kan seperti di masyarakat. Apa sih? Sing kéto di pang tawang ci sangkal gumi Bali jani aman. Apa né ranang? Yan pidan jani yan ada odalan cara jani. Benar? Ida dané panjang makemit. Oh, makemit. Ngemit déwa. Begitu? Yan jani déwa ngemit panjak. Adi, eh? Dua di pempatné onyang déwa ngumit panjak. Élingan gitu. Oh, gitu. Walaupun cara jani pang tawang aji né madan tahun politik. Wih. Iraga dadi masyarakat harus cerdas. Oh, cerdas. Pang sing ulian politik, ulian perbedaan pilihan, iraga ngajak nyama saling gontok-gontokan. Oh. Iraga harus cerdas. Karena caleg jani itu liunan cara tungu. Adi, eh? Tawang ci cara tungu. Tawang ci caleg cara tungu. Énggéh. Dibutuh itu. Sing kéto buahnya apapun kéto, akal ada pepatah. Kéngkén. Bersatu kita teguh, kalau cerai kawin lagi. Iya, Man. Iya, Man. Bersatu kita teguh, cerai kita teguh. Makanya perlu tunjukkan kita persatuan, persatuan untuk bagaimana biar Bali itu tetap aja. Tepuk tangannya dulu. Jadi, pang tawang ci. Benar. Amoné ramén dané bajang-bajang. Keneh cang pang maan ngalih tunangan apa dini di Bangun Lemah? Oh, ngalih tunangan? Benar. Awak jeneng mau plekos, kita juari bisa ngalih tunangan. Woi. Tetapi yang teori nak ngalih tunangan, Kéngkén. Perlu sebuah edukasi, artinya pang nyak lemut rayu. Oh, rayu dah. Mun kéngkén carané rayu? Iya, gending aman. Oh, mau gending? Mun kéngkén gendingné? Ada gendingan untuk ngerayu cewek, pang tawang. Kéngkén dah. Dua, empat, oh, oh, iya. Iya, jadi ada gendingan. Yang cang demen cang gini. Magending dari mapetekan bisa menjadi lagu dan mengandung arti. Oh, uli mapetekan bisa menjadi lagu, ada artinya. Benar. Oh, idarannya panguning artinya, Mas. Perlu dong uning nih. Coba ci metekan. Oh, maketekan. Wih, maketekan, magending, lagu, pang ada artinya. Wih, wayah nyaman di jang niki. Nyaman deh, betul kan, Ji? Sepetekan beliné mai. Dua. Duané ngadané saratan beli. Telu. Telung tiban mangantosang. Pat. Tepatin jani janjin adiné. Lima. Lima lahang madingehang. Enem. Ngenemin déwék beliné. Pitu. Pitu do Widi sing ngidang ngelidin. Kutus. Pamutus adi antosang beli. Sia. Siaga jani adi. Dasa. Kedas-kedasin jani barangé. Wah. Yén kéto belum gending uli desa kanti sia, sinuri das kedas-kedasin barang adi. Barang apa to, Yan? Tuh, pang tawang ci. Bener. Jani raga menghibur, magending, gitu. Bener. Gending Bali itu sekarang tuh sudah diterima dari semua kalangan. Oh, apa buin timbul penyanyi baru, bau uli penyanyi berbakat. Uli anak-anak, remaja, ada orang tua, onyang jadi menggemari. Bener. Wah, ci pang nawang, Widi Widiano. Widi Widiano? Bener. Gong apa nang berapa sejak? Dua nya kan yang sudah ngurukang. Nya ngurukang. Jangan takon. Yan pidan akéh elang ngending lagu Bali. Elang ngending Bali? Karena lagu Bali liunan bobok. Lagu Bali liunan bobok. Bobok pidan lagu Bali. Mun kéngkén modélé? Contohnya nih kéné. Nah. Yan ketemu ragan adi, kadi rasa wareg tan peneda. Nyén akéh wareg tan peneda, sejaba impus sama. Nah, gending to ya, umpama, umpama. Dong suba ya umpama, do nak lek pidan gending, karena lagu Bali bobok. Ya, jadi modern lagu Bali, ya. Iya, modern, ya. Contohnya cara gending nih, I Kijang Kencana. Wah, Kijang Kencana. Nah, kéngkén to. Gendingané misi perumpamaan to cang demen, cang. Kéngkén to. Luh atin beli dagu welawah, tuah anggon luh pasinggahan. Yes. Luh anon luhé dangin gua gajah sing mabulu. Wah. Dangin gua gajah sing mabulu. Do gua gajah no. Dangin gua gajah apa? Bulu. Coba artinya sing mabulu. Do gua gajah pensek. Hah? Tau gula. Gula. Yén lagu ni anu demen cang. Jén. Widi-widiana. Widi jén dong. Laguné widi-widiana. Benar. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, purané sing dadi silih. Pelih, Yan. Kéngkén. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebengné sing dadi tolih. Yén ba sing dadi, da ya tolih, lo. Kamu kenalan itu. Cing gending iki pas limet, sing nyak cara gending jani-jani. Kéngkén. Pang simpel anak-anak pang uning. Ci bisa gending? Iya. Ning anak-anak aluh, paling aluh, cang. Kéngkén. Bintang kecil, lah. Bisa gending bintang kecil? Bintang kecil. Ci bisa? Kéngkén, kéngkén. Coba dengarkan Bapak Guru akan bernyanyi. Bintang kecil di langit yang biru, bintang tiga, bintang para jenderal, bintang tujuh, obat sakit kepala. Amun tau kan kepala. Anak-anak, besok kalau sekolah bawa pensil sama panglut. Siapa yang masuk? Bawa panglut. Gending ci TK mara cocok tuh. Nak uli dasar, bapak uli cenik jemak TK, harus uning kan. Jani sing gini. Nah. Ngelah adi cara I Madé Sutawana. Kan kewang lo. Mana ngalang, mau ada perlu iraga nawang gending né madan guru lah. Pak awang meni apa bela ada madan suluh ditu di kegending itu. Beli dungkan. Rasa angayu bagi saja dengan tiang. Ada di belakang di pos kamar. Ngiring tadi pemanggil itu yang Bhagawanti. Ida ngerti, wikan, prajnyan ring niki tata. Apa buin? Ida seneng lantas ngelimbakang daging-daging tatra. Pramayana muang sejangkepnyane Ida ane ngicen wara-wara. Ida wikan, dini di pasraman ngenten pada titi. Inggih ki munyi Nyai Made. Bapak Deslem, lem lajeng madan kegitan, wastu yo bisa nawang. Iraga lantas belo kene, cara pukul kenyel nang bisa nawang apa. Mengkengken sing keto. I Made kan pinaka sisiane sayangna kene Ida Hyang Begawan. Apa sekita icen kene Ida Hyang Begawan. Icang riyen ore no. Belo kaliwat, api ore apa sing nawang, ilang iraga belo. Anak apa jelene ada yo koi mate. Ane katakon, mesti sesae pang bisa ora kok nawang. Beli dong, kan. Nang main pada kuat aja. Kanggoang malu mayasa. Yén sastra ento sing bakal pegat-pegat ban matik bakal. Sing lah-lah ban pancening bakal lajih. Yén suba teleb pancening bakal nunas ajak. Bin mani okas, sing kéweh Madé bakal ngalih timpal. Yén suba Madé nawang kaweruhan nang datu. Anggon ngalih timpal, anggon ngalih prayogan. Dasaré raga panulian ngelah. Sastra ento anggon ngalih timpal. Kéwala ada pateket bapa sing mati. Yadiastun Madé dini kasengguh sisia utama. Suba sepadan ngajak bapa lantas. Da pesan yén anggona nguluk-nguluk nyama braya. Mara raga nawang buet nang bedik, suba ngorang suba. Anggon lantas nguluk-nguluk sing dadi. Suksma wiakti aturang titiang. Ring sajeroning pamargin titiang. Nunas tuntunan ajak ngiring-ngiring. Duaning patut pisan kadi sapunika wacana liang utama. Tan wenang wiakti titiang mangamekaken pamargi sané pokok inti. Mara wénten tujuan bersama. Duh, ané ulati bapa mula. Lah, Madé bekel buka jani, nyén nawang melali ka dura désa. Nyén nawang ya. Anggon lantas ngelimbakang apa ané atur. Ampun ngerti sing pajak. Ulian sastra ento ngidang ratu ngerti sing pajak. Kéto masih ulian sastra masih yang ngidang pajak. Pang ngidang panemuning sastra ento jani pang ngidang mati limbak. Niki patut panes sing mati. Niki patut tis sing mati. Duh, anggon lantas mujalan. Pang sing panjak ke bin mani, mati saget dadi pemimpin. Pang sing panjak anggon dadi pemimpin. Jani pamekas ada buin besik, kondén tedunang bapa pepelajar. Ada ané besik pang ngidang anggon Madé matetulung kén panjak. Matetulung kén nyama braya. Usadané kondén panjak. Ledang wiakti titiang kawan. Maka titiang punika dalam titiang. Saudara sastra-sastra makejang suba majalan. Usadané jani patut jalan. Né jani Madé majalan kemu ka tengah ing alas. Di sisin pasramanané ada ané anggon Madé sarana anggon bok. Anggon usada alih, niki patutné tawang Madé beneh. Lan dini racik pang ngidang Madé nawang usadané. Sing ja kéto. Yadiastun raga madan balian, da malian-alian. Matetulung raga. Jani Madé jani. Né kaping untat jani pepelajarané patut majalan Madé. Sakondén bapa bakal nedunang lontar usadané kén ukudan Madé. Prabot alat-alat ané makejang to anggon Madé, apa mai pasraman, ditu jani bapa bakal bakal anggon ubat kéné, ubat panas, ubat apa luwih. Nedunang bapa lontar. Madé ning macam. Sampunang lihat. Wekasan séda lantas gelah. Yén menakan ketos, inggihlah. Pinaka seduk jagat ing jagat. Nah, kemakawan gelah tahunan aku, Paman. Ini gelah ketukaan, Paman. Paman Anom, yén kéto pamuatur Paman, dadi matungsek kayun gelah. Éling gelah kapining putran gelah ditu di Surya Dwipa. Ané 20 tiban suba liwat. Wateh mula dua pineda di bumi desa dadi pasang. Yén buka kéto ané jani kéngkén. Patut Paman mamuatur kayun gelah. Pang sida gelah kayunin Paman. Nah, yén mui kéto pamuatur Paman, mara gelah matuéran kayun gelah pulang jani. Men putran gelah ya cening ayu adi sing ada tapak tangkil dini Paman. Dan Paman ngetep putran gelah, Paman. Putran aji anaké buka déwa. Sembah pamebaping déwa sang aji, nang matangi déwané. Maafin aji. Krana gata anaké buka paman. Tapak tangkil di diajeng gelah. Rikalané gelah ngadakang paséban agung. Apa mirib ada ané lakar aturang paman, nak matur paman kapining kita. Bagus. Mamitang mula titiang. Napi mawinan titiang tangkil ring ajeng Paduka Cokor I Déwa. Titiang wantah pinaka utusan saking titiang. Itu mawinan titiang tangkil ring ajeng Paduka Cokor I Déwa. Né paman pinaka utusan uli ditu di Jonggrang Wesi. Men apa ané ada lakar aturang paman, nang matur paman melah-melah kapining kita. Mamitang mula. Titiang wantah mangda, mangdané prasida katur ring anggan Paduka Cokor I Déwa pinaka suana patra, Bagus. Oh, dong né paman ngaba surat kéto, Paman? Aturang kapining gelah, Paman. Pamekas Déwa Putra Aji. Isin suratné sing ja jelék. Tuah prabuné ditu di Jonggrang Wesi. Ngarsang Ratu Déwa. Nah, prasida Mani Déwa kéngkén. Nang matur melah-melah kapining Aji. Suksma anak Aji. Risampuné Déwa ngomong matur kapining Aji. Ané jani depang Aji lakar ngokasang ia. Paman Agung. Mirib paman suba ningeh baos putran gelah. Putran gelah mamucutan sing suka lakar maradian kapining Gusti Paman. Men pedang boleh matur kapining Gusti Paman. Putran gelah sing sida lakar majangkepan alaki rabi ngajak Gusti Paman di Jonggrang Wesi. Paduka Cokor I Déwa nénten naté sakadi pangarsan Gusti Jonggrang. Pindah Paduka Cokor I Déwa. Antuk éling. Jagat kuwi kawawa antuk Gusti titiang ring Jonggrang. Sumadya Paduka Cokor I Déwa. Semalih Paduka Cokor I Déwa mangda Ida Sang Ratu Pasa. Napi sané kaangsan Ida, patut patuh suku di Déwa Ratu. Ugra-ugra titiang Ratu Dwagung. Beli. Inggih. Sama mbok ini. Lu mawinan kuat mirip mbok ini. Ya, kamu tuh kita. Mbok itu nak aku. Inggih. Merasa beli. Lah, Gusti Ratu Pasa. Merasa beli. Merasa jadi cewek cinta. Apa anehnya beli? Apa dengan sang Gusti Apa yang menang? Ini, ini, masuk, masuk, apa masuk ini? Saja cai ngraos. Sakéwala, ketua ganti ini sing jalan ulun. Yén mula cai nyayang bumi, matur cai kén Ida Anak Lingsir, pang prasida Ida masuk pané ngiring rawian kelawan Gusti Wagine, dong. Nggih. Di belah jadi mengkejut ya. Dina manaos beline. Mangdane tiang atur ring Ida. Pang sida mamaksa pang sida. Yen alih tiang ring ketenan, ampun, ning gelar beli raksasa kemampuan. Nambah tiang menemuan. Oh, apa ane lakonan cai? Dan metakon cai, metakon. Oh, buang saja cai ngraos. Wakil lima ngelah kurenan, dua madasar, ulian pada tresna, ulian pada lila. Pada bin lelima, sing sida pada. Tiang tinggal raos klinik. Sangkané pada liang, pada tresna di, Ida campur pembawa. Kepala Kepala Macani, nungkamin pembina, lawan pelaksanaan. Oh, tiang menakon. Iya, raksasa wiwaha jalan negeri. Ini Tuhan. Yén suka cai bapake ngraos, sing bangkai kecil, yén kucing pakai Mang, ayo dulu di jalan. Bongkar saya tuh. Yana monto sengkan baos rata, panguatur pengambil gela, maka cukat bukan ngerti sida lakar penyakit. Atur kabeh. Lakar merapian ngajak musuh. Cai sing isin hukum kami, pejabat wakil. Engké. Yén modél yén wakil mengéngkéngan, sing sida lakar kepenting di kuwen cai. Yén sida pejabat wakil, siaga kuwen cai. Yén sing kuwen wakil, kasih tengkuh Bupati Agung. Oh, yén kéné sesuai kéné. Mirib cai suba caket kabéna ukudan. Nandung ké makawayan ci bani ngremone diri ke Puri Candra Dwipa. Satuan kéné nah. Waké pinaka prawu di Candra Dwipa. Pinaka tedung jagat. Lakar sing magiring atampak, ya, lu waké kemasan mati. Lakar mabéla kabéna pajak, mabéla kabéna bukti. Kéngkén idep cai nonton. Waduh, né bareng né. Kepuk kulkul cainé, asal anyar-anyar main rebut waké, waké sing magiringan apa? Né pusakan wakéné, lakar mantuk urip kéné. Manjing Sang Hyang Ida Sakti. Akasa manugelan peduli. Satu. prasida nyandingin Istri Agung pinaka Ardhanareswari di jagat Yogyakarta. Yén kadi asapunika, déh matandan Paduka Cokor I Déwa. Amasa jagi pacang rauh Paduka Cokor I Déwa. Saja, Paman. Ritatkala punika, Gusti titiang jagi medal Paduka Cokor I Déwa, kasarengin antuk panjak-panjak. Béng-béng amat, béng cainé. Tadi pelih nyerpake raos, buat dia ketawake. Isi, isi apa nyerpake? Waké mapangidih kapilan cai. Pengurusan cai. Mapan akibat tekan nenek. Iya, ambil api. Pengurusan cai. Pakai cai. Manus. Di komoh, bangun dia. Sing mampu salah tiang. Di Pelaman Jati bangun. Dia di kamar tiang jangan menajam. Apa pengasah ini? Kita masih hidup ini. Semua mahal. Kalau ingat, ada karma di dalamnya. Ada pembesaran ini. Apa pembesaran ini? Doning pinaniwan. Beli akan menang. Ingat, ah. Oleh jani. Orang kucing. Pinaniwan. Cina, kucing. Makan keles. Ikin di bapak. Ya. Sangkaning ada pengibeh, di sini pada tiang udah kemeng, dot nama, kéngkén, keluwihan, jagat, jumrah sini, melantos, kéngkén, penekan yang beda. Sing nyanan tu raosan cai. Sing nyanan tu raosan cai. Kéwala orahé mapangidih cai. Akan, anak bagan cai né, bang sida, tangkil, ini anak jago, orang besi. Itu pangidih, wakilé kami. Dos, ya, dos, kéngkén, tekan yang tidak, yang tidak. Chandra Dewi, Nyai. Wong sing budaya dan wong sing Énten Aji, énten manah titiang. Ya, dari waktu kekian saya coba nih. Manis sampai kata. Satu anak kita ini menangkan cerita. Beda jula, beda Sultan Prabu di Prabu. Lalu kita kawanan di orang yang penyanggapan Gajah Prabu. Yang kene bikas yang ini sasat pakai segala. Diajak panjang orangnya. Usah orang sing. Dan dia kenal ini tiket. Nang becik-becik matur, Palungguh Cokor Déwa ning ajung Palungguh Cokor Déwa. Mangda nenten desa munggah kuwi. madué kayun utama pesan. Yén saja mula sing sangkaning déwa ngaé winaya né malu. Kénkén penampilan. Mane jani yén dadi dia penampilan déwa. Dan ngatur déwa. Kénkén sujatin kayun déwa. Mangda aji tatas né. Inggih, Aji. Sané mangkin, titiang jagi nunas ajah. Sira uning, ring sajeroning titiang nunas ajah irika ring pasraman, prasida titiang nemu prai kanti. Di kabenjangan, wénten anggén titiang pegel, anggén ngwalesang sungkan kayun Ajiné. Nah, né, yén kéto ngaku jasa kayun Déwa, dini di paman Aji titiang. Kemu Déwa malajah ka Panan Arum. Ring Ida Hyang Begawan. Pamekas Nyai buka. Pang melah-melah Nyai ngiring bukan gelah. Ané jani gelah lakar ngastiti di Pamrajan Agung. Lamakané putran gelah sida nemu rahayu neked ditu di Panan Arum di pasraman Ida Hyang Begawan. Nah, Nyai buka. Bawang, Nyai lakar ngemit, ngiring ke Gunung Putri, ngungsi pasraman Panan Arum. Dia Nyai manusia. Apa Nyai ngiring ke Gunung Putri, lakar ngencangin, ngliwatin alas. Dia Nyai lumayan ngemit, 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 Gunung Putri. Ning, ané jani kan mangkin malu. Apa no? Ini yang laku di rumah. Nama ini? Jani raga kar majalan ka tengah alas. Malih di madan sarana. Man, saja kok begawan. Keluar ke tengah alas, patut siaga pingsan jatuh dulu, anu. Mana beli sing orang ya, ya. Benci betul, benci betul. Benci apa begawan? Apa, apa, Ji? Di tengah alas, ya. Eh, Yan. Kemudian apa pentelan? Paling angkat pengina mati benci. Kapan jadi yang kayak sini, kan? Ah. Apa, Ji? Yang di tengah alas, harus ngaba senjata berutama. Apa ngaba senjata? Ah. Apa, apa? Nih, Mas. Nih, mara mantep mapan ke tengah alas. Nih, kawan, Ji. Nih, adané bedaul. Bedaul, bedul. Nah, yang penting misi daul. Benar. Jadi sing itu, benar. Sekonene ke tengah alas. Coba malu. Oh, coba. Sing pocol. Ke di tengah alas, sing dadi anggo. Nah, pengetahuannya nawang. Jojona. Ini Israel benyah, bener. Belah, belah, deh. Belah anak yang kena beli. Nih, coba malu. Oke, deh. Ngeleklek, ngeleklek, mimisan tangkis ya di mata. Di samping pada liwat tuh. Yus nek, nah, yus nek masih kena kau mata, merasa kena. Eh, jadi bangsa yang tengai, nah, dan jadi berjalan. Apa ya, Man? Yang ci bagian di tidur. Énggalin, Beli, énggalin. Héi, apa to, apa? Apa to? Lah, Beli. Nah, lah. Iwasin, iwasin. Iwasin to. Apa to? Pajam. Inggih, saja gelah masirah niki. Inggil, inggil, inggil. Ada nak manus. Pasti dedari Selasa Sisir. Dedari, ingat. Alasan dedari. Kemudian di sini ada nak manus. Di tengah alas, pas iki ada anak iu, sing ada demam, ada kuburan, paling belakang selah jadi. Jangan gitu. Nah, aku alih-alih, kok malu kau. Sing kau alih, anu sing ane malu, sing. Alih pusada, malu serana itu alih. Nah, coba gitu, baik alih. Kan ke rumah. Jangan jembat, anak-anak. Ngawak, ngawak. Udah. Iraga di tengah alasé, mapan ada barang kacrik, lo warung ini nawang gelah nak dé, gelah mau medeg, bajum-bajum dé. Eh, ngawak. Yén di tengah alasé ada dua kemungkinan. Kena pakai beli di bawah, kena. Ini pasti dagang gulé ini lah nih. Kenapa udah serem untuk? Jangan, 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 jangan. Jangan, jangan, jangan ada saja dong, no. Jangan saja ngelah dagang gulé kuliah. Ini bahan nasi ongkos. Yén kéto deh terus kadék sing ya mungkin nak wong alas pasti nak dong jegég lah. Bisa. Au yén nyajo mana yén cang ya ngapa dah kadék tak yén cang beli kadék di cang beli pasti kéto. Demen nanti beli. Nah. Udah gitu. Ini nak pasti ada manis sandung lah. Oh. Jangan malu. Jani, bangsa iraga minjem kena masalah. Lan jani kalin, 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 kalin. Minjem iraga minjem kena masalah. Begitu, iya. Ah, oh, kalin ni, kalin, kalin. Nanti, nanti, kemudian. Bibi, rasa teh sangkan gelah, disubané maan masiram di pancoran, Bibi. Saja mati rasa bagus istri. Titiang datang mangita suwung, ada tuh. Pulang punika ning, pisan titiang datang mangita suwung, mangita suwung. Saja, Bibi. Yén di puri rasané gelah sing taén masiram ke sini rasané. Suwiré pancoran punika ageng pisan, nika mawinan titiang demen, patut mangita suwung titiang. Bibi, selendang gelah dija, Bibi? Dé, sekan, sekan. Lah, cerik dong. Jangan salah menilai orang, biar potongan begini yang penting. Nah, saya punya tuh, saya punya. Prajani yang penting. Dong. Tapi aku istri, jangan kendaraan. Laki-laki kalau punya orang tua, orang menikah. Agem di kono. Sampun malu-malu kéngkén, Pak. Yang penting, nyén yang lade, to bang nyemak, to nani sing lah, bang pak sing lah, kok belih kemang pengelanan, nah. Oke, itu. Bener. Ada nih, sapa sih lo? Ai ké jero nak lanang. Oh, iya. Selendang punika wantah titiang né madué. Oh. Waliang selendang titiang napi jero nak lanang. Jeroné madué. Ai ké sayuwakti. Iya. Ai ké jero. Yén jeroné madué, selendang niki durus ambil jero. Yén nang dékéng, nang acepet, nang jero, mriki jero. Yén dia lagi ping 100 yang sumbang. Protes tangan ini. Yén sampun dué, kemudian nyalip, ambil, ambil. Iki yang majikan nak polos, ténten ikut tuh. Nggih, besuun Bapak sana. Di depan umum, aku makanan. Bang, kéngkén misi kéto-kéto. Hah? Sida makan kéto. Mangkin alih gaé. Jadi beli kadén sing lagi. Jero, sira madué sampun niki, jero. Yén saja jero, niki ambil. Niki ambil, jero. Ambil sampun niki. Ambil. Beli Gugil, kalah beli kira nyaman beli. Nyaman titiang lo dua kali selah, dija nyaman selah, yang pasti nyeluk. Yén titiang sing kawanang kéngkén, ya ada nyeluk terima. Sing jebang tagih. Aduh, polos. Mandi. Kéngkén. Bapak nak megelo jalan di tengah alas. Mau dapat dosa nang naik timpang sing raga apa dan salah nabi. Cuma takon, ya, Bapak nawa. Apa tujuan aku nanti sebenarnya bisa salah? Nih, udah. Benar saja beli. Jero anak istri. Dados nami mangkin wiyaki titiang iriki ring Lengen Wana. Mangkin anak istri iriki ring Lengen Wana. Sapasira gumanti jeroné sida ngrauhin iriki ring Lengen Wana. Ai jero nak lanang. Titiang niki wantah putriné Jagat Candra Dipa. Tiang Candra Déwi wantah titiang jero. Dingeh, Dé, dingeh. Hyang Maha Yati, niki belin-belin titiang sareng kalih taler. Yang Nyoman Sukawati. Inggih Yati, niki Sutawana, niki Sukawati, tiang tulung biu. Yén gumanti kedeh, yén Palungguh Cokor I Déwa pacang nunas ajah ring linggih Ida Hyang Maha Yati. Panggiang, titiang sareng belin titiang maka kalih pacang ngiring pamargin Ratu tangkil linggih Ida Hyang Maha Yati. Dija beli bulak-balik, yén suba deked di pasraman. Nawang-nawang titiang Ratu Déwa Istri. Mangkin niki sampun pasraman Pandan Wangi, sané lungguh Palungguh Cokor I Déwa. Kang Madé, kita masih beli makadadua, men dija Ida Hyang Maha Yati, Dé. Lila jantosan riin Ratu Agung. Mamitang duka titiang Ratu Hyang Bagawan. Titiang sampun nuyaki malangkuh saking luluh sareng wantah janten pesantren. Ya. Kéwala temu mana jani adi nir pesan semitang mati. Yén amonto teges raos bapa kénkén, Madé nu patut nunas ajah. Ngalih sahananing srama ané ngrangga. Usada nitu, né jani adi ada jana upat idup aku mati baé. Hah? Pilih ajeng muyaki ring pamangkin titiang jatuhin tamba sampun titiang mungkin sampun nang wau. Kemawon sami ngenah ring pasraman. Goreng Pemerajan Agung. Kemawon yang Bagawan. Sampunang ya kemelah pamit. Titiang kantun yati ngenepeng pamangkin mawah tenang. Tapi wastane belah matari. Durung kebangat anu titiang alangkah pamangkin. Yen paling titiang wantah iki mangkung itu saking. Ida Déwa Agung Istri Chandra Dwipa. Yén sing pelih penajinan. Mula saja putraning Déwa mula wicaksana. Tangi Déwa. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Hyang Begawan. Madaging sakadi atur Ni Madé Sutawana. Adi jani suba lantas mati. I Déwa suba lantas sida rauh nunas ajak. Mula to, mula ané antos sarani. Mapan ada baos ajeng I Déwa pidan. Buin pidan ja titiang madué merti sentana jagi aturang titiang nunas ajak ngiring-ngiring pasraman. Mapan ayu suba lantas sida pedek tangkil jani né. Né mula utamané Déwa pinaka putrané. Déwa kadén sinalih tunggil putrané Ida Sang Prabu. Nyén buin bakal ngentos linggih Ida. Mula Déwa. Kéwala satondén Déwa bakal ngentos linggih ajeng Déwa. Patut Déwa malu nglarang ané madan Brahmacari asramané. Nunas ajak Déwa. Taki-takining suaka guna widya. Dini Déwa patut nunas ajak. Ada kaweruhan, ada lontar sastra-sastra ané malinggih. Makejang bakal cedungan. Bin mani suba lantas prakah Déwa nunas. Rikalané Déwa bakal dadi tedung jagat. Menang Déwa nglimbakang apa ané patut. Inggih suksma titiang aturang Begawan. Ledang Ratu tunas titiang. Nggih. Pamekas, Adi. Mapan ada putriné jani ada bakal tunas. Yén sinalih tunggil sisian bapa ané paling kadén mati. Kénkén patutné mati mapaica ngaturang apa ané sida. Bakat mati dini ané sida perlu ané mati. Tuh malu. Sampunang niatu mani yoga. Sekalané sané titiang menane aja. Pacang aturang titiang iki. Eh, ayu Déwa. Ayu Déwa lep kini mati. Ini mula sisian bapa ané utama. Pamekas jani. Belang mara ada nak pacang. Oh, melajah malu. Cara kedis sesepuhné cai malu, malu medang. Eh? Pang sing ngaran tacek Ida Sang Hyang Baskara. Bapa bakal nyurya séwana. Kaki-kaki malu mati. Eh? Aja.